¡Súmale! Escucha, mira. Sale. Aquí como que se te olvida con quién tú estás hablando. Los Vélez. Yo soy tu maestro, ¿Quién supo enseñarte? fui el segundo en tu vida, pero el primero en amar. Porque dice, saludos para Sonido Láser y su staff, los casi guapos, desde Villa de Tesón Soy TV. tu maestro, quien supo enseñarte de tu cuerpo. Yo conozco hasta la más íntima pared. ¿Cómo es posible Que me digas que sabroso, mira? cuando yo sé que soy el dueño de tu cama. Dice, Cuando estabas afligida, en mí tú encontraste amor. Te creías capaz de los que rompe yo Porque la banda junto a mí. está enamorada, güerito. A ver el sol. Y ahora tú me dices que has vuelto y dice, tu amor y que lo quieres, lo amas y con él vas a casarte. tratas de hacerme sufrir para que un día llegue al verte, pero mientras más lo intento Por el famoso güero se hace más grande. y su amor Brenda. Yo soy tu maestro, quien supo enseñarte. Fui el segundo en tu vida, pero el primero en amarte. ¿Cómo es posible que me digas que lo amas? Sabroso, mira. Yo sé que soy el dueño de tu cama. Yo soy tu maestro, quien supo enseñarte de tu cuerpo. Yo conozco hasta la más íntima pared. Porque estamos ¿Cómo hoy es posible Dolcayuca, que lo amas? haciendo el ritmo, Yo sé que soy haciendo el sabor. lo que me dices, cool hermano, te debes resignar. Y ese es el tipo de consejos que no quiero escuchar. No puedo seguir viviendo si a mi lado tú no estás. Escucha, mira. Vuelve, Ven necesito al famoso güero. mundial. Vuelve, Los dos güeros. mi cuerpo extraña tu Güero 1, güero 2. maestro. Y toda la banda dejó mi club, el famoso Paletas Junior. Estoy ardiendo de pasión. Yo soy tu maestro, quien supo enseñarte. Fui el segundo en tu vida. Complacido soy. Amarte, ¿cómo es posible que me digas que lo amas? Cuando yo sé que soy el dueño de tu cama. Yo soy tu maestro, quien supo enseñarte de tu cuerpo. Yo conozco hasta la más íntima pared. ¿Cómo es posible que me digas que lo amas? Cuando yo sé que soy el dueño de tu cama. Y yo recuerdo aquellos besos como si hubiesen sido ayer. Lo dulce de tus labios que para mí sabían. Y le digo, Mi cuerpo poco a poco sabroso, mira. tu cero cash y lo tierno de tu Dice, susurros en tus oídos que te hacían excitar. Lo bien que Por el famoso Sala. Orejas Music Corporation, minuto cada Organización Los Panzones. baby, pero ahora ya no estás. Yo soy tu maestro, quien supo enseñarte. Fui el segundo en tu vida, pero el primero en amarte. ¿cómo es posible que me digas que lo amas? Cuando yo sé que soy el dueño de tu cama. Maestro. Soy tu maestro, quien supo enseñarte de tu cuerpo. Yo conozco hasta la más Qué íntima. bonito, ¿Cómo es posible? Qué bonito tatuaje de Sonido Leo. Cuando yo sé que soy el dueño de tu cama. Dice, Música, maestro. sale. Qué bonito tatuaje de Gerardo Jiménez. Música, maestro. Sí, señor. Los temas ricos y sabrosos que le gusta a la banda, poco a poquito los estamos complaciendo en ese bonito lugar. Pues